tcheut de la par de la ville de Cordèle. Ouè sen seu pe vo contì sen que le conte l'an fino comprende de la veuilla. Ouè, perqué comme tcheut lo conte que papa é mamma l'an contuno can no sèian pitchoù, l'an quettuno de-z-ensegnamèn que no rapèlen co. Sylvie, té queunta conta te l'ame dopi de tot? Mé lo Chaperon Rouge, é té, André? Mé n'en n'i doe, me plison Hansel é Gretel é la petchouda que vendjé le-z-alimette. Dzente, é adon ara, a ouilizo di petchoù de la ville de Cordèle, vo présentèn le noutre revisitachón di conte. Comencèn avouì lo Chaperon Rouge. Tu comme ça, toute seule dans les bois, avec ton panier au bras, chaperon rouge. Toute seule dans les bois, avec ton panier au bras, dans ton panier, qu'est-ce qu'il y a, chaperon rouge ? La petchouda Chaperon Rouge, euna dzente é doussa feuilletta, avouì eun tsaven plen de boen bague da medjì, alà dedeun lo bouc pe portì lo tsaven a la madame maladda. É... Tralala, oui, madame, m'en vou. Iou te va, dzenta petchouda? Sen que t'interesse, viou lou taplemou? Comme, mé te fio pa pouèye? Pouèye a mé? Mi te sa que mé si la terreur de to lo veladzo. Me medzo eun pou lo mateun é euna dzeleun-a noua. É... Son pa mi le Chaperon Rouge d'eun cou. Adon lo Chaperon Rouge, prèi de la pouèye, tsertse de galopià. Mi lo lou lo acape é lo medzo. Aprì, areù avouì la madame, lèi queutto lo tsaven vouido, lèi porte ià tcheut le sou que l'è dézò lo materasse é... L'ultima petchouda, la viola entra partita, prèi le sou da la veccia. Ouè, allez. É donque la petchouda l'è partìa avouì lo tsachou. Seutta conta l'è fran foua de totte le période storique é no-z-ensègne que l'aparanse l'è pa todzò la vitù. É ouè, perqué eun mouì de cou le petchoue é dilecate son pa miou di grou avouì lé méchan. É ara passèn a la seconda conta, salla de Hansel é Gretel, dou petchoù mèinoù que lo papa voulié portì dedeun dzentse a ti. Mi vu que lèi dou lèi crejan pa, son scapoù dedeun lo bouc é se son perdeui. Ma che strano, che cosa vedo? È impossibile, no, non ci credo. Una casetta di marzapane davanti a noi che abbiamo fame. Veuto, boudza-te, pièto papa no-z-acape. Uf, mé n'i fan si la gnat. Vèyon mi tcho bali. Veun, y è catcheun? Oh, que dzèi mèinoù, vegnade, vegnade. Uf, n'i fan. Ma vo lo sade que lo mé mitcho l'è to fiouì de dousse? Ouè, é mé si Papa Francesco é llieu l'è Madre Teresa. Ma va là. Pai, le dou petchoù se son tourna perdeui dedeun lo bouc é se son trouù fran devan eun coen de seu, fran de l'odre de Madre Teresa. É donque, eunco seutta conta no ensègne que fa jamì crèye a to sen que te deuyon. É ouè, se te dion de bague drole, te douta todzò. É ara, pe feneuille, la conta pi trista de la soirée. Leuille, a la vèille de Tsalende, euna poua é soletta feuilletta, que pe gagnì catche sou pe s'atsetì da medjì, vendjé de-z-alimette. L'è vendjé su la place de veulla, iou le dzi alan é vegnan pe s'aprestià la fita. Vegnade, vegnade atsetì de-z-alimette, le pi dzente que n'i son avouì de couleur. Vegnade, madame é monsieur, vegnade, monsieur, ara ne proeon. Si te va pa. Si te gnanca. Si te vouè, vo lo tegne da pa, madama, vegnade atsetì le-z-alimette. Pai la petchouda, proua é reproua le-z-alimette, l'è resteille totta la nit i fret, tanque can... Eun ommo l'a propousou-lèi eun travaille, dedeun euna fabreucca de foua fezette. Que dzen traille. To lo dzo aprì de foua, é avia n'è eun, é aprì eun atro. Seutta dèri conta no-z-ensègne que la speanse l'è la dèri a mouire. N'en voulù dzouillì tchica avouì vo é no remersien le mèinoù de la ville de Cordèle que l'an djano. Nadia? Mathieu. Elodie. Léon. Christelle. Laurent. É pe feneuille, Mélodie. É André? É André? É ara vo queutèn avouì le grou de la vile de Cordèle. Spéon vo z'eugnuichan pa pi trop. En tout cas, bessade lèi diman, piatro s'ofenson. Vo queutèn a la pisse le mi grou, que prèdze d'un citoyen étrangì que entra a fé par de na fameuille valdotèna. É donc, bon-a continuachón.